Paul's glad mode, ikur basha keepek iganagan, pardon matako, possum kare. Sudanam keema. Preparar. Préparer. Preparare. Preparar. Uyanne. Cocinar. Cuisiner. Cucinare. Cozinhar. Kapanne. Cortar. Couper. Tagliare. Cortar. Sihino kapanne. Picar. Hacher. Tritare. Picar. Pute kapanne. Rebanar. Trancher. Affettare. Fatiar. Laiwat karanne. Pelar. Éplucher. Sbucciare. Descascar. Sudanne. Lavar. Laver. Lavare. Lavar. Awasadanne. Enjuagar. Rincer. Sciacquare. Enxaguar. Velenne. Secar. Sécher. Asciugare. Secar. Tambenne. Hervir. Faire bouillir. Bollire. Ferver. Badunne. Freír. Faire frire. Friggere.
Fritar. Belku karanna. Hornear. Cuire au four. Cuocere al forno. Assar no forno. Girl karanna. Asar a la parrilla. Griller. Grigliare. Grelhar. Vishapain pasanna. Cocer al vapor. Cuire à la vapeur. Cuocere al vapore. Cozer a vapor. Hundaganna. Remover. Remuer. Mescolare. Mexer. Mushar karanna. Mezclar. Mélanger. Mischiare. Misturar. Wat karanna. Verter. Verser. Versare. Verter. Ekatu karanna. Añadir. Ajouter. Aggiungere. Adicionar. Unu karanna. Calentar. Chauffer. Scaldare. Aquecer. Susil karanna. Enfriar. Refroidir. Raffreddare. Arrefecer. Pilganuanna. Servir. Servir. Servire. Servir. Rasbalanna. Probar. Goûter. Assaggiare.
Provar. කලබඩු දමන්න. Sazonar. Assaisonner. Condire. Temperar. දෙය රීවත් කරන්න. Escurrir. Égoutter. Scolare. Escorrer. ආවරණය කරන්න. Cubrir. Couvrir. Coprire. Cobrir. ෆ්ලෑෂ් කාඩ්ස් ලාන හා තමත්මක් කුඩා කට්ටල සිය අස්සුවකට වඩා ඇති ඔබ තොරගන්න ඕනෑම සයෝජනයකින් එකවර භාෂා කීපයක් ඉගෙන ගත හැක. කොර කතේ සකෙන් කර මෙම කට්ටලේ විවෘත කර ඔබම භාෂා සයෝජනය සුදන්න.